मा फानि खासुक बुसा बायाब साबak जनि बखानि बुदर जालाय साबak साबाय हालो काहाम संसार नायथक खनपानो जरावो संसारनि नुजाया बुसु नुजाया हालकबाय हामिया गोरोंमुंनि बागै हायुंनो मायानो याकरे थांनानै नांगौ आबो हायकनो तिपासा दफानि गोसों आथुकरि नि बखाक लामा हिमजा kokborok kokrobai sitanibo yakdala gana kokborok Ph.D skola Amal Debbarma asumsa thimani koktuma lukurungni khawo mokolo mukti yorkha Samong tangan biar. Kali salam baca betul. Sekila sengai kai muktamu. Lagi teman kalian dalam. Kok tu mama jorati shawi wngkha kaham kereng tongzamani. Phia. Asumsa sungzani maya no yakri thangano wansugi phano maya lukuro. Kaham kereng tongmani. Sani tubu mase asuba sungsani muani no pogui thimungni muktri kuthuko thui paikha takok Amal Debbarma bini obotui asumsa thimani koktoma manui thangu sogikya tipasa dofani seikreng lekha kereng bayap sakbaksa tei bono khabai hamjangnai lukuro tangai thikya bahaike thikya juda juda sumung khawo asari kalangkha asik borok kaham bomtom kaham takok Amal Debbarma Horni Kundolo se musangi thangsiwo hamjang muni muani khibi kalangkha sungsani mokolo muktuli kupulung khe kablai phano khaw gosisi malaya bono hamjangai ro ka ko nglaija takok Amal Debbarma ni no Saidacharra Kumarghat Unakoti Tripura Bupha Bharendra Debbarma bini Qualification MA Bengali tei Kokborok ashuk simia Bengali wo set qualify tei Kokborok Ph.D scholar 2019-20 ni suto belai klai khakam laijak tini pungono khobor mano Amal terika ini gai sekarang kenapa orang itu puito tangya abo tamu mantap tambah kan bawa sini lemani ulo to sun Kokborok saya tu sabani samung tiai kebang mana rasul hansa matong lekha program salayo lama song layo samung bom tu kita nai tangya ampi song layo mesin Kokborok saya tu sabani treasurer botong mani jo Oke, happy banget. Saya konya kono na, jung last malam ini meeting masuk lagi mana. Aprobo ini kok lam, kok kisah kan orang mau mayam tidak mana. Oke, tahu borong ni je sak baksar Amal Bupha, tei kebang mah serai dokter. Suatu Kokborok bagi samung tang teman di balukha, oke. Tabuk turuk bang di thani sini dia samung tang barat tong mani abrong ya parai lenglanan rok ni wansuk tong mani, oke. Mutu jorase abdi khiri thang oke ba, abo wansuk se maya. Jika amte borok kesas tago itu sana abo salto saluri baik lagi maya abo. Jika aja amte kelai Dophani bagai hukumun bagai samu cukna borok rok amte kelai kamaka ke belai kelai kapayo. Tabu ni sikla runi tadi yang kau namu sungai nau amte dok taung baiti motu di sini dok taung tambah ke hayung sakawo Tangwi tong na ha ketu kebeng mo kawon final problem kawon paidai oke jesa problem no solution to solution kuri amte kono problem kari depression dok paine mano jora hamya bo paine mano keba joto jora hamya ne uklo kono jora kaham huijagi to gai khaloge tong lainan nago gabon amtini kok besar nai
जों खा खामै दङ खा खामथुथि फानो सिग्ला दङ जों कयनाय जे नरक खा लगै खा वारि दंलायदि खा रागै दंलायदि जे आमथिख्रै प्रब्लेम रok फाइफानो सागनो Bebak sing sasa bo nukung bo bunga bo kasang bo kasi ui tawo kaham ni dewo kaham ni saka kaham ni lama bo buskang bo aku ui tok mani gara odara Tangwi ya hai na kalai ka bo ba galai wana masisa rer kha khama sisa galai no sing kha khamjak sing tawo boro pai sokaija sing abo bini abo ni bisingtei ang sikla sikli rongno bo kok kesan namu sunggu borok to norok jata kon mawai khana bo to bini sak se bo sak no o ko hayu me yakat thangani nama bono to bini harka au galai no saya ai ke abo hai sikla salarang bising ngia tei bo hai ke khlaiman sing abon bagai rut lama rutuk laina nangnai salai laina nangnai ang kai sunggu bini u bini je hayu yakat thangmani bini sak ni sunhari yakat thangmani no o sal no sing chini sikla salarna phug wan sumung kaham sakno sinani tebo wase wareng tok chathok ni lamo yaprisana ni sal hisabu sing lo o salno bisi burum koglam salai lainani sal hisabu sing palai lai makasi saku neang watsu ke abo haini bising tei o sal lo sing bhai ke chini borok tebo awareness thon sakni hamkrai no tui suru sakno buthari paiba bai bebak bai thangya ni nuklogo bini Bupha tongo bini Bupha tongo bini tinang tongo sakni no baisu khima bai bebak bai thangya karon bini nuklogo je tongnai rokno wan subui kaham tongna nangnai buino kaham tongnani phandina nangnai ke abo hai phan bkhawrinan bagai sikla salar bkhaw teu bkhaw phandina bagai sing busangbo o sal no sing koglam ni bisingtei palai lainani nei saklaina nam sunggo ke sing salai lai o hai ke sing salai lainai ke bonotui nukho dofa hodani bayab sak bosene kusung imang tongmani asum saipini obotui thimani koktoma mane nokha sakani kusung athukiri hawa putapsa klai thimasuk ungjak baikha asuk borok kaham thinango ungna tongmani tipasa Dophani rungsrung kurung kusuk khamplayo asukjak Thapla se salang shibo hnei tabo kablajak bono hamjaknai nok nukhung takhuk bokuk bayab sak baksa tai Kokborok kokrubai sei kurung hayungni lukuro bo saung kai samung khaimli no phika apro bo be pai thang malai asuk samani ang phayung tabo kha Kokborok na gare khane ai samung tang nai bial ma o bial jak site khorok ta thwa bo hai borok songjanan tabung mamanu ba